Сан, сара сусқәа рахь сеихеит, бысцәымшәан. Абарҭ ажәақәа иахьагьы зхәыҷы дҭахаз ан Фатимаҭ Кәыджова лгәы иҭыҩуеит. Аԥсныҟа даацыԥхьаӡа иаҳагьы ахьаа аҽарӷәӷәоит. Мураҭ Кәыджов хатә гәаԥхарала Аԥсны деибашьуан, Ҟарачы-Черкесск датәылауаҩын, Ԥсыж аҳабла датәын. Иара изныкымкәа иҭаацәа ираиҳәалон аԥсуаа ҳашьцәа шракәу, шьак шҳалоу. Арԥыс Мураҭ Кәыџбақәа дырхылҵшьҭроуп, аԥсуаа ртәыла аӷа дақәлеит ҳәа аниаҳа, аганахь даанымхеит. Зхы иамеигӡакәа иҳавагылаз арԥыс ихьӡ анаунагӡатәразы Ҷлоу ақыҭа иаҭааит. Ҟарачы-Черкесктәи Республика аҟынтә Мураҭ Кәыджов иҭаацәа, иуацәа, ицеибашьуаз, дыздыруаз зегьы. Аиааира амш аламҭалаз Ҷлоуаа иаԥшьыргеит ақыҭа иалсуа амҩадуқәа руак ихьӡ ахырҵарц. Ари ус баша Ҷлоу иҳамыӡбаӡеит, Ҷлоу аибашьра ҟалаанӡа иара амҩа ихьӡ ахьахаҳҵо абазақәа реиланхарҭа акәын. Даҽа қыҭак аҿы Аԥсны иҟаӡамызт ус ирацәаны иахьеиланхоз. Аибашьра ашьҭахь нас инхаз маҷуп, убри аҳаҭыр азын иара нас дабаза ҷкәынан, ус иҳаӡбеит, абра ҳаилацәажәон, абра ихьӡ ахаҳҵарц. 1958 шықәсазы Аԥсҳәынтә иааганы 40 ҭӡы инарзынаԥшуа абазақәа Ҷлоу индырхеит. Ишдыру еиԥш, абаза жәлар аԥсуа жәлар хылҵшьҭрала иаҳзааигәоу жәларуп. Урҭ зегь пату рықәын ақыҭаҿы. Аԥсны азы иҭахаз Мураҭ Кәыджов ифырхаҵаратә ҟазшьақәа ҳаҭыр рықәҵаны, абазақәа реиланхарҭа ҳәа иахьашьҭоу амҩаду ихьӡ ахырҵеит Ҷлоуаа. Абра Ҷлоуаа сшәыкәыхшоуп, аус ду ҟашәҵеит, шәымҩак, абра иҭахаз, Аԥсны азын иҭахаз иҷкәын, аҷкәын ихьӡала амҩа ахышәҵеит. Ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Ҷлоуаа, хаҭала Аслан Гьаргь-иԥа Сангәлиа. Иара аҷкәын, сурамаҿы сахьынхоз, Ԥсыж ҳәа ақыҭа иҟоу, ауада аҵанакылеит. Дыздыран, дыҷкәыны дыздыран дыҟан. Иҭабуп ҳәа ирасҳәоит, ақыҭ Ҷлоу ирхамышҭлон ахьӡ, ус наашьҭнах, зынтәала аҳәха имцоны ихьӡ ирҭеит. Аурам ихьӡ арҭан, аус данхәыҷыз, игәы бланы ҷкәынра ԥшӡаны иныҟәигон, егьи иаб диц, иан длыц аус дхәыҷны дызбон, игәамч баӷьан, ихьӡ дуун рҳәеит, уи азыҳәа ҳаргьы моуп азыҳамҳәаӡеит из-за того, что самый молодой, заҳа ихәыҷны иҟаз, абазацәаҿы иҟоу дрыуан иаацыз. Мураҭ Кәыджов 17 шықәса ракәын ихыҵуаз Аԥсныҟа еибашьра ҳәа данаа. Иҭаацәа дахьцо рамҳәаӡакәа дыбналаны дааит ҳәа уҳәар алшоит. Зныкгьы адәыӷбаҟынтәи дҭыганы ддырхынҳәхьан дыздыруаз, аха апатриотизм злаз Мураҭ дузаанкыломызт. Ашьха хыҵырҭа ала ддәықәлеит, аибашьра дагәылагылеит. Муҳамед Кьылба напхгара зиҭоз абазатәи агәыԥ далалеит. Анаҩс Ҟабардатәи агәыԥ ахь диасит, Гәымсҭатәи афронт аҿы деибашьуан. Дҭахоит аибашьра нҵәарц хымз шагыз, ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Он оставил записку: «Мама, я уехал по делам, волноваться не надо, на 3-4 дня как бы уезжаю, волноваться не надо, Мурат подписался». Уехал. Я даже и в мыслях не допускала, что он может уехать на войну вот так, как он уехал. Узнали только, когда привезли гроб с телом. Никогда в жизни я не думала, что он сможет. И когда нам объяснили, как всё случилось, уже когда познакомились с его друзьями, когда начали приезжать сюда его друзья именно по войне, они рассказывали: «Вы знаете, чего я больше всего на свете боюсь? Если мама узнает, она приедет и заберёт меня». Вот так он не хотел, если даже и приехали бы и забрали бы. Настолько он хотел помочь, действительно. Настолько я благодарна девочке. Уже прошло сколько лет, и Апсны постоянно, постоянно, сколько вот из года в год мы приезжаем, не было такого, чтобы про наших воинов, про наших добровольцев не вспомнили, не поблагодарили, не, я не знаю, Лили Хагба написала книги. Ещё первая книга была прям после войны, как говорится, в каждое село, в каждое селение. Представляете, сколько ей пришлось ходить, находить эти семьи и всё это записывать. И вторую она выпустила. И сейчас вот это мероприятие, Я не знаю, выражаю огромную благодарность президенту, главе села Сангулия. Я не знаю, все, которые тут поприсутствовали, девочки, которые бросили свои дела, свои, не считая своё время, пришли, и вот они, как говорится, поприсутствовали на этом мероприятии. Ҷлоу амҩадуқәа руак аибашьҩы Мураҭ Кәыджев ихьӡ анахырҵа, еизаз зегьы рымҩа хан Ҷлоутәи акультуратә хан ашҟа. Агәаларшәагатә ахәылԥаз аартуа ақыҭа ахада Аслан Сангәлиа даԥхьеит Аԥсны атәылахьчара аминистр идҵала иаашьҭыз ашәҟәы. Аминистр Владимир Ануа иусԥҟала Мураҭ Кәыджев аибашьраан иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ианашьоуп аинрал-леитенант Сасналиев имедал. Зыхьӡ ахшәҵаз иахьатәи амҩа, уи амҩа агәра згоит са иԥшӡахоит, иҵегь еиӷьхоит, аха ари ихьӡ аанхеит, аҭоурых аанхеит, Аԥсны аҭоурых аҟны саргьы иахьа ҿыц сыла хтызшәоуп ишызбо, избанзар, са исыздырӡомызт абас Ҷлоу абазақәа шынхоз. Ара иқәгылаз зегьы ирҳәеит, иацысҵо ҳәа акагьы ыҟаӡам, аха уажәраанӡа ишылҳәоз еиԥш, ан лхьаа зыртәо акагьы ыҟаӡам. Уи хәыҷык ирԥсыҽзар ауеит, аха ахьаа илымоу убри лара анахь данцо лхьаа лара илыццоит. Уи иахьа лыгәҭыха еилкаауп. Абра иҳадтәалоу абри заҷкәын дзааӡаз, абра Олег Етлух дтәоуп, шәҟәы иҩит «Зов крови» ҳәа. Абри «Зов крови» зыхьӡоуп абри аҷкәын абра даазгаз ашьа. Ари даазгаз доуҳа мчуп, даҽа мчуп, абра Аԥсны ихы ақәиҵеит. Иахьа, уважаемые, вот, знаете как, мы склоняем голову перед памятью вашего сына, но мы преклоняемся перед вами за то, что вы воспитали такого сына. И в кавказской семье всегда именно мать являлась основным, которая воспитывала детей. Зыԥсадгьыл ахьчара азы иҭахаз, ҳәарада, урҭ ахаан рыхьӡ кашәар акәым, Аԥсны аҭоурых рыхьӡқәа ануп хьтәанбанла. Аха афырхацәа рыхьӡқәа ухамышҭырц азыҳәан, еиҵагылоу аҿар ирдыруа иҟаларц, рыхьӡқәа хҵатәуп ашколқәа, аклассқәа, амҩадуқәа. Анцәа дышәзыразхааит, ари амш ахьалшәхыз, ҳаҷкәын ихьӡ аурам иахьахьшәҵаз. Уи ҳара ҳзыҳәа, ишԥасҳәара, ҳгәы бзиаӡаны инаӡеит, Анцәа дшәзыразхааит. Иуҳәо уалагар, иуҳәо шьардаӡоуп. Ари аус иҟашәҵаз ҽырда анарыҵасеит, апатриотизмгьы анарыҵасеит, ааигәарагьы анарыҵасеит, ҳашшьакәу, ҳшыжракәу аҩызагьы анарыҵасеит, азҩадара шәымаз, сышәзыразуп, ақыҭ. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Аԥсны зхы ақәызҵаз арԥыс Мураҭ Кәыджев иан еизаз зегь рахь лхы нарханы иҭабуп ҳәа ралҳәеит, иҭахаз ҳаҷкәынцәа ахьышәгәалашәо. Хаҭала сара смураҭ иԥсы ҭаны дсывагылазшәа сшәырбеит иахьа ҳәа азгәалҭеит ан. Уи зегь шәара шәоуп изыбзоуроу. Аибашьҩы игәалашәара иазкыз ахәылԥаз иасырҵеит аҭыԥантәи ашәаҳәаратәи акәашаратәи аколлективқәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.